Banyak banar nang mesti kita jaga, kita pelihara. Iya nih. Maka diri seserba tuha. Ya kah? Diri ini seserba tuha. Anu nang dipikirakan, nang dijaga seserba banyak. Itu pang tah. Mudahan nih tawakalnya Tuhan membari, itu aja lagi nih. Nya biarnya Tuhan kaya mapa, sama aja nang anum jua. Wa khuliqal insanu dhaifa jua. Kalau pang banyak anum kuat, manya tuha uyuh kada. Sebab sama aja ti dhaif, habis. Amun Tuhan malapas, kiamat. Jangan kita dilapas Tuhan. Kan anak aja tah dilapasnya kaliangan pagat teh. Napa jadinya? Apalagi Tuhan malapas. Jadi tawakal tu kepada Allahnya. Kalau urang alim diuji dengan ilmunya, apakah limbah bailmu rasa salamat? Tawakal lawan ilmu artinya. Urang paibadat diuji dengan ibadatnya, apakah limbah sudah paibadat rasa masuk surga? Ya kan? Oh, unda aja nang jadi rasa masuk surga mintu pang. Sebab Tuhan bajanji, Nabi bajanji, pabila urang gawi ini surga. Heeh, tapi janji sidin tu pabila manggawi ini nang ditarima gawiannya, itu nang lalu masuk surga. Tahulah nang ditarima lawan kadanya. Apalagi makanan tadi lawan minuman pakaian bacampur, nyata-nyata kada ditarima. Jadi ngarannya salah bapegang, salah bapingkut. Ada dahulu urang bisi laki, mati lakinya, imbah mati lakinya tatawa nang bini, nang bini tatawa. Jadi ujar urang batakun, ikam ne laki mati tatawa kanapa? Ujar inya, mati nang manarima rejeki, nang mambari kada sing matian. Nah, artinya si bini ini tawakal lawan siapa? Lawan Allah. Kenapa lagi aku? Ada lagi yang menyuapi. Macam apa lagi? Langsung kada babunyi lagi. Akhirnya hilang. Kan? Ditakunakan pulang nang tatawa ini, kalu pang urangnya jadi guru, banyak bisi kitab, kada. Urang biasa aja, tapi maka. Jadi kada tentu nang bisa membaca kitab, banyak bisi kitab, kada tentu. Ya Allah. Quran baca, Quran baca jua. Kada lagi jua. Ya Allah, maajar pulang tajwid, ya Allah. Ini kaya ini, ini ikhfa ngarannya, ini ngarannya idgham, lagu mesti baca, luput jua. Artinya, harat banar sudah cara-caranya banyak naik ring, melihat bulu kakinya kelepit, buka am sudah. Bah, sudah nang iya inya luput ya. Makasiannya leh kita leh, amun ada bisi nang haram ini mati, bini lawan anak mewaris napa pulangnya? Haram pulang diwarisnya. Maka kadada ampunannya tadi, apabila daging makan nang haram, neraka wadahnya bisa. Ya, mudah-mudahannya kita, Allah Ta'ala nang mambari nih, nang halal aja dibari sidin. Amin tu pang. Biar babayanya cukup, ya kah? Tapi halal sidin bari. Aisaruha mislu an yankihar rajulu ummahu. Nah, itu. Riba nang paling enteng seperti orang itu menikahi umanya sendiri. Artinya daripada jahatnya riba tah. Riba itu macamnya 73. Nang paling enteng seperti itu. Nang mamakannya, nang mawakilinya, ya kah? Nang manyaksiinya, lawan nang tukang catatnya kah? Qala alaihi salatu wassalam, "Arba'atun haqqun 'ala Allah alla yudkhilahumul jannah wa la yudhiqahum na'imaha." Ampat pasti atas Allah Ta'ala tidak mamasukakan akan mereka itu ke dalam surga dan tidak memberikan angin-anginnya surga. Anginnya kada mencium. Pertama, mudminal khamri. Orang yang minum minuman keras sampai mati kada sampat batobat. Mudmin ngarannya. Artinya mengekali, artinya sampai ke mati. Di sini sudah ada Nabi Muhammad itu, apa ngarannya, menyatakan aja kita bahwa orang apabila sudah terasai minuman keras itu, nyanyak, ngalih banar ampihnya. Wa akilar riba. Nah, kada mudmin sini. Urang nang makan riba. Artinya ada aja harapan inya tu kawa batobat. Wa akila malil yatim bighairi haq. Urang nang tamakan hak anak yatim. Kita ini kalau sudah harta anak yatim tu bahati-hati banar. Kalau kita tamakan-makan duit inya itu. Jadi lamun handak misalnya pak kamatian tah, handak kaya misalnya bemakanan di rumah, ya kalo, bah tuntung dikubur kanaikan urang atau handak nang artinya maniga hari kam. Hati-hati tu mun anu tu duit nang lain aja. Jangan duit warisan itu nang digunakan. Misalnya urang mati, mati uma, ya kah? Duit milik uma tu jangan dipakai sama sekali. Milik anak ni ja babuatan sedikit tolong gasan basalamatan dan sebagainya itu tadi. Sabab itu milik uma tadi masih warisannya balum digawi, balum dibagi. Jangan-jangan di situ ada ading kita nang balum balik, ada di situ, ya kalo, hak anak yatim ada. Kalu Guru Saman Mulia, Allah yarham, pabila kamatian, duit sidin nang kaluar. Mulai hari itu kamatian, kaparluannya duitnya sampai kapada 40, 40 hari. Kada kaluar duit nang lain. Sanyaan dangsanak sidin pabilanya mati sidin tu sebenarnya. Dan Guru Saman itu membagi waris balum maniga hari. Selesai sudah bagian waris. Kada mau sidin nang sampai sabulan 2 bulan tu kada. Banyak kamatian hari ini, malam ini langsung dibagian. Sampai radio nang rusak, nang halus, gin Abah Adul dibagi jua. Barapa anggarannya ini? Padahal radionya rusak jua sudah. Handak nyetel masjid, taka Jawa. Anu, frekuensinya sudah rusak. Itu Guru Saman. Kada sampai nang, apalagi nang sampai dua tiga ikung nang mati hanyar handak maurus bagiannya waris. Ngalih banar kalo masalahnya itu ya kalo. Paraik mau membaginya. Nah, ini kasihan kita lamun bisi nang haram ini tadi, sudah kita sudah mati kita ada warisan nang mewaris, tawaris nang haram pulang inya. Masuk neraka ya samunyaan lalu. Menurut hadis nang tadi, kullu lahmin nabata min haram tadi, ibadat pang saban hari tulak haji kada diterima, apalagi seumur hidup sekali aja. Sumbahyang kada terima, Iza waqa'atil, Yasin, Tabarak, doa, apa samanya. Oleh sebab itu, wajib babanaran dulu kita menuntut mencari nang mana nang halal. Cari dulu, mendapat apa halnya kan. Jangan sembarang dapat. Terutama model baakad tadi ya kan. Bighairi haqqin, makan harta anak yatim kada sebenarnya. Iya, lamun nang sebenarnya jua kada apa-apa, kita menjalanakan harta anak yatim. Urang nang menjalanakan itu kan dapat ujungan, bagi dua kalau ujungannya, ambil aja situ, kada apa-apa nih. Wal aqqu li walidaih. Nah, dan nang keempat, urang nang menyakiti hati atau menyakiti badan ibu dan bapanya. Arti durhaka itu menyakiti hati sidin atau menyakiti awak sidin atau keduanya lalu. Nah, ini. Biar sudah tuha pang. Arwah Guru Sin Kadri bahari babacaan. Sambil batuk jua sidin babacaan, sudah tuha jua. Kisah ni nah, urang durhaka lawan ibu bapak. Jadi di masa itu, urang baundangan, rumah-rumah diundang naik ka rumah si anu, isinya penerangan agama. Sarumahan diundang, nah, ujar nang ampun anak ni, nya ada bisi anak nakal. Sarumahan kah? Hiih. Nah, kubawa kena anakku ini. Mudahan guru kena membicarakan masalah urang durhaka lawan ibu bapak. Tabalujur pas guru membicarakan masalah urang durhaka lawan ibu bapak kada mencium bau surga, macam-macamnya, dan kena dibari anak sikap. Sikap pokoknya anak, tapi nakal jua. Balasannya nah. Mbah itu bulik ya. Mbah bulik kada sampai ka rumah, hanya di tangah jalanan. Nak, napa? Ujarnya. Dangar kalu jar guru tadi, dangar banar. Ah, jadi ikam jangan wani lagi lawan abah ni lah. Pian pang kanapa wani lawan kai, jarnya. Nah. Lalu jawaban abahnya ini, ah, unda sudah tuha, jar nah. Tuha, batasbih. Biar tuha pang, jar Guru Sin Kadri. Oh, jar sidin batuk. Nah, rasa lihatan, rasa lihatan. Rancak banar rasa lihatan lawan arwah. Sudahnya mimpi, napakah tak? Biar tuha pang. Maka kita leh pabila bisi anak tang ada jadi hati kita itu lawan anak tu ada nang sarik tu ada, ya lah. Ulun ni marasa sudah, ada marasa sudah dua nah. Musti ada di hati tu, ada, ah, jar. Padahal nang badua ni 3 tahun sikung, 2 tahun sikung, kada madai pang kalau disariki kena anak. Tapi ada di hati kita tu nah, waktu inya kena bakalahi kah, barabut nang paminan kah, ya kah, barabut sendok kah, mambalik banyu kah, kena di kitab sorong. Ini kitab basusun balikinya, maambil kitab kali cariknya. Lalu hati aja lah. Maka pabilanya hati uma lawan abah ne sarik lawan anaknya, kawalat. Anak itu hatinya tabalik. Lamun anak tu tabalik, hatinya kaya ini nah tabalik, kawalah dibuati banyu. Padahi ja kada mau masuk, barang nah tabalik. Lamun hatinya tabalik mintu, baungkap, buati banyu masuk. Ini hatinya makhluk, tabalik. Jadi manjaga hati nih lawan anak, jangan sampai anak ini katulahan, sorong jangan sarik, dasar lihna. Artinya ngalih. Berat. Ulun marasa sudah, kalau dahulu, bah, hati-hatilah pian, jangan anu lawan anak itu pian, anu hati jaga mana, sakalinya babisi haran. Ente. Jadi ada jar kita bahari di Martapura sini jua kada nyambat pang kampungnya. Ini urang nah alim, tapi balum bisi anak. Ada nang ini kada alim, bisi anak. Lalu anak tu mbah anu kena dipadahi, mbah anu dicelengi, dilanguti oleh nang bisi anaknya. Nya abahnya jua nang ujar nang alim ini nang balum bisi anak, jangan kaya itu lawan anak ikam yang diceleng macam-macam, bujur ya jar ini, nyawa kada bisi. Nah, ujar urang bahari telah kena jar, nyaman guring nyawa, hiih, nyaman cok kena bisi anak nyawa. Kada karuan guring dia. Apa tu? Buzur. Nah, artinya alahan kada bujur lagi, kada buzur dengan Z, bujur sudah. Anaknya guring pina mesam, sorong malihati mesamnya itu, kada guring jua. Apalagi inya bangun, apalagi inya bakamih, takana katiak sorong. Iya tak, munnya pina anu tak, apang ikam jua umanya eh, ditataiakan lawan aku guring anak, urang ikam nang batatai, ujar. Salah ya lah. Dasar ngalih sakalinya, madai ujar urang bahari. Nyawa jar pabila kawin, itu ngarannya mulai latihan sabar. Mulai latihan sabar. Ya. Mulai latihan sabar. Hah? Sabulan, sabarnya saminggu. Lamun kada bapanyakit, kalau bapanyakit sabulanan baru. Merah di bawah, putih di atas. Tagal kah dimapa basabar? Nang nambahi hamuk, kada tambahi dimapa ini? Darah terus. Mulai latihan sabar. Sabar itu kita barataan mangaku unda panyabar. Hiih, mun baluman lagi. Coba manya babinian, tahu, babisi bini tahu, bujur kah sabar kada? Bah baranakan bujur kah sabar kada? Pabilanya si anak ini tadi manggawi atau mambaca, mamender napakah nang hati uma atau abah sakit, durhaka ngarannya. Ceh, abah nih jar. Iya tang sudah tang. Iya sudah. Mahawayakan nih lawan abah lawan uma. Apalagi madahakan abah nini, uma nih, kodok dalam tempurung. Kada tahu di sikun. Napa garang sikun itu? Ha, iya. Kalu bungul. Ketinggalan zaman. Napa a, jar nang adingnya pulang. Nih abah nih bungul, ih tolol kah jar ayam dah. Ujian sabar tadi pang. Jadi bujur banar sudah, amun urang talah sudah kurang guring tadahulu, bisi anak halu-halusan lagi, ya kalo, kena manangis lah inya bakalahi lah apalah, babangat ya kada guringnya, kurang guringnya, ya kalo ta? Ha? Nah, iya. Ujian sabar. Ujar urang bahari pulang, mamingkuti sabar ni jar sama lawan mamingkuti bara api, bujur jar nih, atawa buzur. Nah, artinya hebat banar tu. Mbah hanu-hanu sabar aja, mbah hanu-hanu ngeng jua ada lawan anak nih. Ah, bujur nang jurang artinya napa tadi? Model mamingkuti bara api tadi. Ini kada manguya siapa-apa, ulun jua. Artinya, kaya ini kah soalnya. Dasar innama amwalukum wa auladukum. Jadi durhaka lawan ibu bapa nini. Manyakiti hati sidin atawa awak sidin. Mun takana abah tara sakit hati, uma sakit hati, tapi sidin kada bapadah, kita kada tahu. Dimapa kita minta ampun mun kada tahu? Coba mun kita lihat di sidin tu marangut, tahu kita, oh, sakit pang hati sidin. Minta ampun ulun. Lamun sidin tu biasa-biasa aja, tapi hati sidin kada senang, kada tahu, ngalih banar manangguh. Maka karena sudah ini, urang ni tamasuk dosa besar nang kahada dimasukkan Tuhan dalam surga dan mencium baunya pun kada. Ini kita barataan bisi abah, bisi uma aja kalau barataan nih, biar tuh apa. Qala alaihi salatu wassalamu, "Adz-dzahabu bidz-dzahabi wal fiddatu bil fiddati wal burru bil burri wasy sya'iru bisy sya'iri wat tamru bit tamri wal milhu bil milhi mithlan bimithlin atau mathalan bimathalin sawaan bisawain yadan biyadin." Nabi bersabda, emas dengan emas, perak dengan perak, gandum nang kada babuntut, ya kah, dengan gandum nang kada babuntut, gandum nang babuntut dengan gandum nang babuntut, kurma dengan kurma, uyah dengan uyah. Kalu kita handak bahuhurupan atawa apa namanya, bautang-utangan, itu harus dengan sama-sama timbangannya. Dan harus yadan biyadin, harus tangkap kiwa julung kanan. Artinya emas itu kada boleh bautang-utangan. Kalu emas dengan emas dihurupakan harus sama timbangannya. Utas ni nah misalnya ni amas, ni utas ni napa amas. Lalu bahurupan, gigi kam tu napa merah, gigi kam tu napa intan hirang tapi kada hirang bujur, ganjil ya lah. Lalu bahurupan, nah ini kan perak nah, ini perak jola. Harus peraknya ini mau dihurupakan sama timbangannya. Lamun si ambannya ini nang ini sekian kerat, ini sekian apa kerat, ada banyak sedikitnya, kada boleh. Mbah macam apa? Kita bahurup yu mata sama matanya aja. Hurupakan matanya, lalu dibariakan, unda bariakan anunya, anunya, unda bariakan anunya. Biar kada dipacul, dipisah dua macam itu. Kisah bahurupan. Jarang kalau bahurupan lah, nang biasa jual beli aja. Nah, lalu jual beli, ya Allah, ini amas nah. Ikatnya amas, ininya apa? Merah. Ya kalau bautang-utangan kada boleh. Ini nang bautangan matanya aja, ikatnya ini mesti kontan. Bah, lamun nang galang sadamini pian handak bayar kontan lawan amas-amasnya kada kawa ta. Iya, nang lalu akalnya ta, bautang duit dulu. Ya kah, jadi tautang duit aja, kada tautang amasnya. Nukar amasnya takontan, bautang duit. Mun sudah nang riba ini rami banar. Fa'dzanu biharbin minallahi wa rasulih, mun sudah datang bala kada kawa diapa-apai lagi. Nah, kalau gara-gara tadi hukum Tuhan kada talaksana. Baakadnya tadi, ya kah? Atawa tadi masalah pulang nih tadi, bur bil bur, ya kalo? Kita di sini kada ada kalo lah. Bur-bur, sa'ir-sa'ir ini kada ada, tamar-tamar kada ada. Kita di sini kan biasa banih. Banih aja paung. Pabila paung bisa bahurupan, urang nang urang kada tahu jua pang. Paung tapi pe sabelek, hurupannya baras biasa kena dua. Paung tu baras jua lo di dalamnya, sama kalau boleh pabila sebelek, sebelek jua. Utang pulang baras 10 belek, ya kah? Bayar kena limbah mangatam, tapi 20 belek, iya jua. Nah, musti sama, bautang 10, bayar 10. Pabila kah bayarnya, mangatam kah apa? Munnya sudah banyak nang kaya ini, anu tunggu balanya lagi, basasabaran aja lagi nunggu habis ya. Hukum Tuhan kada tapakai lagi. Nah, ini pulang baras putih ya, nah. Ini baras nih hirang, nang hirang dua, nang baras, nang putih sapa? Salitar. Bahari di Darussalam. Ya. Kalinya apa nah? Nasi bungkus. Kenapa seperti kita? Pundut nasi. Godop pisang gumbili. Oh, bajalan di pondokan. Pondokan nih sini nang. Kita bahurup lawan baras, sacuntang berapa? Nah, uma bahari kam, guru di Darussalam bahari tah, dibrak sidin. Bahurup, ini pondokan ini kada bisi duit. Cuma baras ada, bahurup lawan baras. Nang dihurupakan ini gagodah, di gagodah tu sing galapungnya baras. Ada barasnya. Saumuran nyawa kada mau alim sidin mun makanan kaya ini. Nah. Nya ada barasnya situ, ada benda ribawinya di situ. Apalagi nyata-nyata nih nasi bungkus lawan baras bahurup nyata kalau dah ini nasinya, ini baras. Napa garang asalnya nasi tu? Walhasil ad-dunya daur wa ahluha tumbur wa akhiruha hancur. Jadi illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa qalilun ma hum. Ada jua pang nang mamakai-makai, cuma kawa dihitungi lawan kantut, ujar urang bahari. Kantut tu nang kaya apa aja, paling-paling 11 kali habis. Pet, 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 11, amunnya hajar aja lagi, lain nang kaluar. Riba nini pulang amas, nah, bautangan, bajual amas tapi bautangan, atawa tadi nang baras tadi. Pabila nini digawi nini, napa ujar Tuhan? Yamhaqullahu riba, harta nang ada habis lalu. Ada dikira nilai riba nini manambahi parkiraan, padahal mahabisakan nang ada. Tuhan nang mamadahakan, nang tahu banar tah nitu mamadahakan. Jadi mun handak habis lalu harta, ayo coba-coba riba mun handak habis lalu. Buktinya sudah banyak banar terang pada lampu pajar. Wa idza ikhtalafat hadzihil asnaf fabi'u kaifa syi'tum. Lamun basulisihan nah amas lawan perak, ayo ja nyawa situ, terserah handak balalabihan. Nya lain jenisnya. Lamun tadi baras hirang lawan baras putih lain, anu, sama lah kalu jenisnya, cuma warna aja kalu tah. Ya kan? Atawa nang tadi napa, paung lawan banih biasa sama aja kalu tah. Ini nang lain jenis nang boleh. Fa idza kanat, dan asal napa tadi? Asal napa tadi? Yadan biyadin. Artinya pabilanya balainan, boleh aja balalabihan, cuma mesti kontan jua. Faqad bayyana alaihi salatu wassalam fi hadzal hadis hukmar riba, falaisa li ahadin ba'da dzalika sabilun ila khilaf atau imtisal. Ya kalu mintu jar, lamunnya mamakai nang sabujurannya ini jar, lambat. Ya nah, lambat. Ada nang mamakai nang luput ini sikap, sikap habisnya. Ujarnya tah, amun kahada bahalang babujur, kada sikap banyala apinya. Makanya sudah disambatnya jua, apinya nang kada sampat, kada sikap banyala sambatnya jua. Kalau handak mamasak tu kan bahalang babujur. Sikap kada banyala, coba mun bakujur jua barataan. Lambat. Apinya kalu tah sikap banyala, apa saya? Falaisa li ahadin ba'da dzalika sabilun ila khilaf atau imtisal. Qala ta'ala, wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Qala ta'ala, wal yahdzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Ringkasnya, apabilanya kita tu melanggar itu tadi, maka kena azabnya itu alimun. Arti alimun tu artinya azimun, arti azimun daimun, arti daimun tu rata. Amimun artinya umum. Faman ba'a dzahaban bidzahabin, fiddatan bifiddatin, aw burran biburrin, aw dzarratan bidzarratin, kacang, aw tamran bitamrin, lazima an yakuna dzalika matsalan bimatsalin, yadan biyadin. Fa in ikhtalafan naw'u kal burri bidzarrah aw dzarrah bitamar, jazatil mufadalah, tapi wa wajabat taqabudu fil hal. Tangkap kiwa, julung kanan nang wajib. Walau balalabihan, bulih bagi nang balainan jenis. Wa fil babi furu'un wa masail katsirah ma'lumatun. Ini masalah ini adalah fikih, jadi urusannya. Wa hadza jumlatul qaul fi dzalik. Fahdharu ma'asyiral ikhwan rahimakumullah minar riba ghayatal hadzar. Wahtarizu minhu ghayatal ihtiraz. Fa innallaha ta'ala harramahu wa hadzdzarahu ala ibadihi. Wa ja'alahu khabithan mamhuqan la khaira fihi wa la barakat. Karena ya Allah. Ha? Artinya riba itu mahabisakan nang ada. Kama qala ta'ala, yamhaqullahur riba. Adapun basadakah, ujar nang basadakah, lamun dibariakan kena habis jar. Gunung gin mun diruntuh napa? Nah, beh. Jadi jangan disadakahkan. Nah, padahal ujar Tuhan basadakah itu nang manambahi harta nang ada ini. Kalau kita rajin basadakah, nang sisanya ini napa? Ditambahi. Balain banar kalu lah. Mun kita pikirakan biasa aja tah, duit 1000 dibariakan 500, batambah, batambah jar. Tapi ujar Tuhan, undang gantiakan nang 500 tu 10 gandanya kena. Jadi basadakah itu nang cagar sugih. Adapun riba itu habis lalu nang ada cagarnya. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin atsim. Habis lalu. Kada gagampangan habis lalu sidin nah. Mun sampai 50 buah nang kada baduit lagi. Gara-gara napa? Lu ngalih ya urusannya. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin atsim. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adh'afan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun naral lati u'iddat lil kafirin wa ati'ullaha war rasul la'allakum turhamun. Wa ta'ammalu wanzuru wattaqullaha wahdharu. Wa'lamu anna fi bai'in nasi'ah bi sa'arin yazidu 'ala sa'aril hadir sa'atan, ya kan? Itu napa jar? Sa'atan 'anir riba. Bahwasanya di dalam jual beli batempo, Ya kah? Dengan harga yang lebih daripada jual beli kontan. Berapa kain ini, tapih ini berapa? Oh, kalau kontan, hah? Misalnya 20.000. Kalau bautangan 30.000. Kena ditagih tiap minggu. Hah? Ya kalo? Nah, itu. Nah, ini adalah kebolehan daripada keluar dari riba. Artinya supaya jangan riba. Ya kan? Nah, itu. Wa huwa jaizun mubah, itu hukumnya boleh. Cuman mesti baakad jua. Nah, ini banyak kada baakad ini. Banyak kada baakad. Ujar bahari zaman Husin Kadri. Banyak kada baakad ini. Bukan bahari nang bajalan di masyarakat ini maadakan habar-habar kaya ini Husin Kadri di mana-mana bajalan. Sidin ta, sidin aja bahari nang bajalan tu di mana-mana bajalan sidin ta. Pamusyawaratan sidin bahari nang handak dibaca-baca di mana-mana ta Guru Seman. Guru Seman nang bakisah, anu nang jar, anu Suanang tu jar, pabila handak mambaca napa kah baca kah, mamusyawaratkan unda dulu jar. Nah, ini nang kita dibacakan, ayu ya nah jar. Jadi jar unda jar, pian ini Suanang aja masih ja handak mambawa ulun lagi. Ini urusannya samunyaan tanggung jawabnya di akhirat tahu lah jar. Handak dibawa pulang ulun lah pian jar, kada pang musyawarat banar jar. Hah? Itu termasuk wa rajulan tahabba fillah ijtama'a alaihi tafarraqa alaihi. Ujar sidin, pabila tapih itu tadi bautangan sakian, anu pabila kontan sakian, limbah sudah akur bautangan, baakad jua, aku tukar tapih ini 25.000 bautangan, jual tapih ini 25.000 bautangan. Jangan mintu barapa ini mun bautangan 25, lamun kontan pang 20, aku maambil sabuting. Kada ada baakad-akad. Jual beli aku tukar, aku jualnya kada ada, kada mau itu. Di antaranya bahari sidin pulang bajalanan bacaan aku dulu sampai-sampai baca Quran bahari ta. Nampatnya itu banyak. Ujar sidin kisahnya pulang kisah bajakat teh urang bajualan kain nih. Kan kain tu kada tantu kalu payu satahun tu, ada nang 5 tahun balum payu ja. Musim jakat, kain nang buruk nang kada payu tu nang dijakatakan, dikaluarakan jakatnya. Manukar tu lawan duit kalu teh, jar sidin. Sidin minta lawan duit kalu teh, jar sidin minta usin aja lah. Jadi duitnya jakatnya duit jua tah, jar sidin. Nah, oh, jar sidin batuk tah. Kasian kacamata hirang. Aruah wanita. Sakali duduk kada sing garakan. Paling-paling kena nah aja micik ibu batis aja, artinya anu ta kasamutan. Aruah ta. Maka bisa pada uyuh, uyuh ka pian, badiam aja. Ngalu ka kapala, badiam aja. Ulun urutakan lah. Iya, iya. Faya'khudzu bihir raghibu fi arbahid dunya, maka nang mamakai cara nang kaini urang nang maragap dunia. Arbah tu nang, ya, artinya apa, keuntungan. Maragap tu ya kalau katuju. Iya. Wa iyyakum ma yata'atahu ba'dul juhal al-aghbiya'i al-maghrurin al-hamqa min istihlalihim ar-riba fi zam'ihim bihiyalin aw mukhada'at wa munadharat yata'atawnaha bainahum wa yatawahhamun an yaslamun biha min itsmir riba. Hati-hati ikam jangan sampai taumpati lawan urang nang bungul, nang mancari-cari jalan supaya riba itu jadi boleh. Wa yatakhallasun bisababiha min 'arihi, artinya napa? Daripada mudarat fid dunya wa narihi fil uqba. Wa haihata haihat innal hilata fir riba minar riba. Maakalani riba tu riba jua, ya urang bahari ta. Pabila maakalani itu wala yastalinullah bil hiyal. Kalu urang jar mahelah-helahakan urusan agama nah, kena dibuat dalam neraka. Tapi nang dibuat itu bukan inya, inya dibuat dalam derum, derumnya nang dibuat neraka. Jadi kena batakun kisah lawan malaikat, "Kanapa ulun dibuat dalam neraka?" Unda kada membuat nyawa, unda membuat derumnya aja. Tapi sidinnya dalam derum, apang maakalani di sini. Minta cariakan jalan supaya halal, cariakan jalan nang haram jadi halal sampai dapat. Mintu pang. Wa innan nadhra syai'un apa, yatabarraru bihil abdu wa yatabarra'u wa yataqarrabu bihi ila rabbih, la yasluhun nadar illa kadzalik. Adapun nadar itu adalah kita itu bajanji, ya kalo, lamun anu, anu, ya kalo. Nah, itu ngarannya untuk taqarrub kepada Allah. Artinya boleh nadar itu. Kebanyakan urang bahari banadar jua kalo lah, supaya kabul hajat banadar, ya kalo lah. Hah? Ya kalo lah, nang kisah bangunan kubah Kalampayan bahari itu kan ada riwayatnya, tulisan tangan urang bahari, ya kalo lah. Bakasnya urang banadar kalo jar. Ada nang kada bisi anak, banadar, mun kolehan anak, artinya handak ziarah ke sana, kabul. Ada nang urang tautang kada sing bayaran, ada nang tautang kada kawa bayar, kabul, itu kisahnya tah. Artinya, apa ngarannya, pangabulan tah, kalau banadar takabul. Wa qara'inu, la yasluhun nadar illa kadzalik. Wa qara'inu ahwali haula tadullu ala khilafi dzalik. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nadra illa fima ibtughiya bihi wajhullah. Wa bi taqdiri anna hadhil munadharat ala qawli ba'di ulama al-zahir tu'thiru syai'an fa huwa bin nisbah ila ahkamid dunya la ghair. Fa amma bin nisbah ila ahkamil batin wal akhirah fala. Wa man ta'ammala kalama ulama'i din arbabil basair wajadahum mujmi'ina ala dzalik. Wa qad qala Hujjatul Islam fi man yahtalu fi isqatiz zakah bi an yanzura ma lahu, ya kan, li ghairihi fi akhiril haul, wa dzakara suwaran tusybihu dzalik. Tsumma qala hadza kullu min fiqhid dar. Ini ada fikih jua, tapi fikih nang marusak. Urang sugih. Urang sugih banar. Kamudian wajib bajakat itu kan satahun kalo masanya sampai nisabnya. Nisabnya nisab banar sudah. Anu, batriliun bisi duit. Limbahnya satahun tu berapa hari? 360. Mulai inya dapat bausaha duit ini sampai 399 hari. Kan sehari aja lagi nih, bajakat kalo. Kiaunya bininya, umanya, umanya Mashur. Ini kisah Mashur Timah bahari nih. Napa? Aku bariakan hartaku semuanya ikam, dasar lakiku ikam ini jar. Nah, ada lah bisi duit lagi nya. Habis. Bajakat lah inya. Kada. Nang bininya nini pang dapat duit kalo, tapi hanyar aja wajib lah bajakat. Kada jua, hanyar aja balum satahun. Imbahnya sudah sabulan-bulan, uma abahnya aja nang kubariakan nang ikam pulang. Nah, aku dasar biniku ikam ini. Nang kakaitu ja, jadi kada talihat bajakat, kada talihat bajakat au lalu. Ini fikih jua, tapi fikih nang marusak. Nah, ini termasuk monopoli jua ngarannya ini. Kada talihat bajakat, kada talihat. Makanya jakat wajib itu sunat ditampaiakan kepada masyarakat supaya urang jangan menyangka kita kada bajakat. Adapun nang sunat, handaklah sunat kita itu badaduaan aja. Nang manarima lawan nang mambari itu nang sunatnya. Kalau jakat wajib suruhakan batampai. Lah. Kekayaan orang bagus. Allah Ta'ala itu kan maatur ada urang susah, ada urang sugih, entah kala. Ya kala, sudah diatur Tuhan, Tuhan tu tahu banar. Jadi ujar dalam kitab, lamun nang ini nah jakatnya barataan bujur, barataan bujur. Ini kadada nang susahnya lagi nih. Ini sudah sama dapatnya. Diatur pulang keluarga dulu, limbah itu hanyar jiran, hanyar urang halas. Ya kah? Ya kah? Ya kah? Hanyar fisabilillah coba. Lil fuqara, sabilillah jauh. Artinya masjid, langgar, sekolahan tuh jauh. Nini nusia-nusianya nini dulu nang diperluakan dulu. Lamun bangunan masjid, bangunan langgar didahuluakan jakat, nang nusia, nang fakir miskin ini diduliakan, hamuk nih. Itu urang baatur nah, ada waw tu nah, ya kan? Bukan mutlak jam'i kada. Bah kita kan minta jua kalo, uma, abah dulu, dangsanak, ya kalo? Untuk kalo lah, nah, untuk kalo tah, nah, bini, ya kalo, anak, untuk kalo lah, hanyar sapupu, hanyar jiran, hanyar urang halat. Halat datang minta duit wan kita misalnya, kita kan mambariakan ini di baluman lagi, mun sisa daripada nang senyaan aja urang halat maminta. al-muta'addiyah bis sadaqah kama mi'na. Al-aqrabun aula bil. Banyak banar kita nih, banyak banar nang sudah tahu kita nih talanggar, nang balum tahu ternyata aja pang sudah. Itu pang tadi, mudah-mudahan Tuhan aja nah memberikan sakurang-kurangnya, mudah-mudahan kita nih dapat syafaat. Itu aja sakurang-kurangnya sudah. Banyak banar salah, banyak banar sasalahnya, banyak banar. Apalagi jar sidin. Wa man qala bi jawazihi fa ya'ni bidzalika qat'al mutalabah binisbah ila ahli. Lamun urang artinya mencari akal nang tadi, nang 359 hari bariakan lawan bini, ya kah? Nah, itu ngarannya inya tu menyalamatakan hukum harta di dunia. Artinya di dunianya memang kada wajib zakat, tapi di akhirat tuntut urangnya lah. Maka ni pang. Amma idza raja'al amru ila ahkamil hakimin wa jabbaril jababirah, falaisa ya'ni dzalika syai'an, intaha kalamul ma'na. Wa qad halla bain, apa, wa qad hallat, kenapa bilang? Bani Israil, bi Bani Israil anwa'ul uqubat minallah lamma akhadhu bi amsali hadzihil hiyal. Bani Israil bahari dapat siksaan, bala, musibah nang samenyaan dapat kasusahan sebagainya gara-gara mereka itu mencari hukum nang haram supaya cariakan jalannya bulih. Nah, itu gara-gara itu minta cariakan ya, sekira bulih. Gara-gara itu jadi dapat bala. Lamma akhadhu bi amsali hadzihil hiyal, kama ya'rifu dzalika man indahu ilmun bi siyaril awwalin. Walaula khasyatul italah la aradna min dzalika tarafan. Wa khairul kalam ma qalla wa dal. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu minallahi syai'an. War riba min akli amwalin nas bil batil, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakatihim 'alaina ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah, masya Allah. Ampun, maaf.